Урыстәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа инарымаданы Аԥсны абылтәи ахьшьтәи рыхәқәа шьҭыҵит. Анхацәа ианыцәаӷәо, ианылаҵо амашьына-технологиатә станциақәа рмеханизаторцәа ирзыршәоз ахәԥсагьы ацлеит. Убри азоуп атәыла ахада иҳаҩсыз ашықәсазтәи ахәԥсақәа шыҟаз ааныжьразы аминистр адҵа зиҭазгьы. Економикатә ҭагылазаашьа ихырҟьаны, нас аҳәынҭқарра акәша-мыкәша иҟоу зегь рыхә ацлара иаҿуп. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит, нас анхаҩы зегь раасҭа иқәыӷәӷәоит абарҭ апроблемақәа. Аҳәынҭқарра ахада адҵа ҳаиҭеит, ԥсыхәа ахьынӡамоу ацхыраара анхацәа ироурц азыҳәан, абри имҩаԥысуа ахҭысқәа, имҩаԥысуа алаҵаратә, ацәаӷәаратә усқәа, ааԥынтәи анхамҩатә усқәа рзыҳәан. Аминистр аилацәажәара иалахәыз анапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит ааԥынтәи аусурақәа рымҩаԥгара ахылаԥшра арҭарц. Избанзар, анхацәа зегьы ирыздыруам иҳаҩсыз ашықәсазтәи ахәԥсақәа шыҟаз ишааныжьу. Убри аан иҳәатәуп, ахатәы тракторқәа змоу мамзаргьы афирмақәа дара ишырҭаху ахә шышьақәдыргыло, ақыҭанхамҩа аминистрра зхылаԥшуа амашьына-технологиатә станциақәа русушьа ауп. Ҳара ԥсыхәа ахьынӡаҳамоу қыҭацыԥхьаӡа инаҳашьҭуеит, инеиуеит абарҭ иҟарҵо, заиавкақәа иаҟарҵо аҳәарала, ҳара ҳтракторқәа, ҳара ҳтехника абри аусқәа зегь мҩаԥыргартә еиԥш. Абраҵәҟьа ацхыраара ҳҭахуп ақыҭа хадара аиҳабацәа рҟынтәи, избанзар, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ара уаҩы фактор ыҟоуп, егьа ус иаҳҳәаргьы, егьа маҵ азаҳургьы, атрактор иақәтәоу даннеилак иҟалап, хәыҷык, нас, анхаҩы иҟны ииашамкәа ихы мҩаԥигозар, нас, ара зегьы узырхылаԥшӡом, атрактор инеиуа зегьы аиҳабацәа рыцны изнеиӡом. Ҳара иаҳҭаху, анхацәа ирдыруазарц ҳҭахуп, дара рхатә закәан дара ирыхьчартә еиԥш, инеиуа, аус зуа, иҟарҵо аҳәарала имҩаԥырго аусқәа ҵыԥхтәи аԥара иаԥсаз еиҳаӡам. Амш цәгьақәа иҟаз ирыхҟьаны сынтәа ареспубликаҿы 120 гектар адгьылқәа роуп ирцәаӷәахьоу. Иааидкыланы аус рыдулатәуп 2000 гектар инарыцны. Иазгәаҭатәуп хәмариала адгьылтә усурақәа иҳаҩсыз ашықәсазтәи рыхәԥсала рымҩаԥгара аҳәынҭқарра ахарџь шазыннажьуа. Арҭ ахарџьқәа ршәаратәыла аиҳабыра рхахьы иргеит. Даур Инаԥшьба, Ҭемур Гәагәахьиа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.